Ang tini ma phaimo khe National Party tongye chini Khungbara chini Tiprasa tini chwng maha biskang future bo kono chwng maha lama nukya. Ang bo tao ekmatro chwng droknai chwng biskang bo chwng thangwi tongnai khe chini bubagra bini sakao, je bini sakao thwimo aboni mane sakromo se chwng joto chini Tiprasa joto chwng tongmo. Chwng boro haya han pokile chwng kok ba chwng unity ya khe chwng le maha tao biskang future bo chwng le maha drok ma phure. Hingke nini mung khe? Aini mung khe Pulendra Reang. Bo parani mung khe? Bo parani mung khe Bikramjit para, hingke Uttor Jiri Gausabha. Tini o joining riphainai le bwsa family? Tini joining riphainai khe 30 poribar kau, mane 30 family. Hingke member khe 86 member kau. Acha, nini mung khe? Aini mung khe Pulendra Reang. Acha, khaksa. Media takhurokno khakchangma yaphaio. Tini chwng ro phaimaimo khe Bikramjoi Para, Uttor Laljuri DC ni under o 59 Assembly Constituency, Ward number 3 o. Tini o chwng ro o Bubagrani twithemo bai akhe Bubagrani thanghani lama o yapri chwng bala seni hiye chini takhu 30 poribar akhe 86 jona voter ro phaiye join khe phaio. Khe bodin kheno chwng bwskango pho bangma Bubagrani thanghama mario hini hiye yapri seni hiye chwngno chwnglai tongo. Akhe bwskango chwng buding buding kheno taha chini habano taha chu khenai torinai. Akhe joto takhurokno chwng ma sao, Bubagrani leadership ni khuyele chini mai marma, chini odhikar le chwng maya. Amboye chwng joto Bubagrani tini ro o chwng smai tanglaiha je Bubagrani twithemo baino chwng chini bwskango chini yapri senai, akhe chwng jotono kau ba akhe tongnai, akhe bungno loge rinai hiye chwng ro o smai tanglaiha. Hingke tre party o to tang tong ye Tipra Motha phaiya khorokno le ma kok se inchu. Brangno ang abono keha kok sa inchu. Naidi somoino te jagao nosto khe lab kroi, Bubagrano keha lama, bung khuye lama kroi. Abo brang phano kaham khe sio. Apho ta ole chwng sasaoni sarthono chwng a naiyamani chini chwrairokni bobisotno se chwng chungnai. Aboni bagwi chwng brangno pho ang sainchu phaidi. Tini Bubagrani twithemo akhe thanghamni mario phailaidi hiye ang brangno kabo.